Niniak mamak kami, Mbak Buyuang Basri. Ambo Buyuang. Iyo, Mak. Tapi sungguahpun amak nan ambo imbau, sipaik niniak mamak alim ulama jo tuanku, cadiak pandai pagaran kokoh, nan dibuang kato nan mudo, hari budiman bundo kanduang samo di dalam. Iyo. Sabana buah nan ambo imbau, Mak, kalau tiliang galang jo saso, dibari batapuak manggih, mambilang dari aso, mangaji dari alih. Kok tempo dek awai tadi ka datang niniak mamak dek sigak, pacado silang nan sapangka. Jauah lah kami songsong, dakek lah kami salami, lah basuruah naiak ka ateh rumah, lah duduak di jorong kaduduakan. Yo. Karano lah duduak di jorong kaduduakan, duduak sabanta lah lapeh panek, paluah di kaniang alah suruik, rokok sabatang alah anguih, aia sadaguik lah diminum, punyo kopi talatak lah samo dimakan. Yo. Baru pulo kami, Mak, kuateh silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo urang sumando. Yo. Ado tujuan jo mukasuik, antah ko niaik jo sangajo. Tujuan jo mukasuik, antah ko niaik jo sangajo, kok dia baradia kami baco, Mak, kato bamisa ka disabuik. Yo. Bamisa kami tingga di tapi lauik, Mak. Baa bana urang tingga di tapi lauik, ari elok angin salasai, ombak taduah galombang tanang, alah patuik biduak diluncuan. Yo. Diluncuan biduak masuak lauik, layia takambang angin tibo, maranca biduak di lauitan, salamaik sajo palayaran. Dek laweh lauik nan bajalang, talampau pulau ciek jo duo, dek untuang takabia Allah, dek ayaik pambarian Tuhan, sampai kami ka tapian. Yo. Layia takambang lah kami guluang, sawah lah baturunan, pamanang biduak di tapi lautan. Dek kami salaku anak biduak, Mak, batanyo ka sabanar palabuahan, alah bisa kualo kami tampuah, lah buliah daratan kami pijak, palapeh dagang ka rantau, Mak, pulang bana ka Mak. Sampai, Pulo Mudo. Duduaklah, Mak. Baa Pulo Mudo tadi kok manembak, Pulo Mudo, tantu iyo madang silang, kok mangado madang tampuak, manyuluak tantu iyo madang buah, kok bajalan madang bateh, balayia tantu iyo madang pulau. Bana, Mak. Wadai lua lantaran batang, ado gunuang tumbuang kabuik, ado lokek payan tanotor, jauah tampak asok, dakek tampak api, tolong tasuok ambo bana nan imbau. Iyo, Mak. Tapi sungguah pun ambo nan imbau, sipaik niniak mamak alim jo ulama, cadiak pandai imam katik, lah bagawai suluah bendang dalam nagari, Pak RT, Pak RW, sagalo undangan nan hadir ka malam kini. Iyo, Mak. Alah, bapundak Pulo Mudo, yo, taletak, taleto-leto, talenggang taayun-ayun, nan baenggang manjalang gunuang, nan basapuang kambangnyo bungo, nan babungo tumbuah di alaman, nan baragam tabiahnyo tirai, nan baukia rumah nan gadang. Iyo, Mak. Lubuak Aluang Kalian Singa di tangah karautan, Pataman Nuang Uduak Ilapiak, Marangah Undang, Pulo Mudo, Baculah Sanang, Jati Basajuak, dalam Piro, Pulang Tabang, Talagun-tagun, Aia, Aia, Tanti-tanti. Iyo. Baa Pulo Mudo tadi, di ambo. Kok sawah laweh satampang baniah, padi di sawah sadang manguniang, pipik nan ampek pagaro, pipik parik makan baujang, kok dalau basa nak dalau, jadi pangalan ka bakuya, Bro. Insya Allah, baiyo, Mak. Baiyo. Betul? Iyo. Yo, bakuya, Bro. Bro, Bro. Ambo, Mak. Tembak nan balamaik, pandang batujuan, pangka tantak, ujuang tatikam, undiang tapuang, mangko Pulo Mudo, tapi sungguah Pulo Mudo, sipaik nan duduak sampan, tagak sabatang, sabalah sinan. Iyo. Alah nan maimbau, kok bisiak tantulah samo kadangan, parak lah kalakuan tantang Pulo Mudo, kadang-kadang ka ambo, baa pun ambo kato balum jauah, undiang balum pulang, sayo janji dari pintak manunggu Pulo Mudo. Tu nan ambo bayar Pulo Mudo, satu kato kami, kaduo undiang pulang, pulang Pulo Mudo, undiang tu. Sampai, Mak. Alah. Ambo ambiak ati ko manyimak, ambo ambiak talingo ko mandanga, sapo nyimak nan ambo, amak nan ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo nan imbau, sipaik ko karek-karek tabu katutuang, sakarek sulah kamari. Iyo. Nan duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang nagari, pemerintah, masyarakat, Pak RT, Pak RW, undangan kito, nan tadi pun jadi bertemu tu di bawah. Iyo. Abana buah nan maimbaukan ko bisiak, samo kadangaran, ko sorak, samo kalakuan, tadi amak kato undiang dari Pulo Mudo tantang pemilihan sapangkalan. Iyo. Baru pulo ambo, Mak, dari diulang tukang jajak, ko diulang itu jo buah sabuik. Baru pulo, Mak, kato sajo nan bajawek, undiang balun palian dek karano 20 surang baduo tu dengan sampan tagak sabatang, sabanyak duduak sajo mamakan ketek nan sore kadang jadi rumah batumbuah bagi ambo. Apo mulangan ambo, Mak, saudara? Itu nan ambo, Mak. Iyo. Baru pulo ambo, Mak, kote bana nilai kato Mak bajawek, bajawek capek undiang baru palian lakeh. Tapi dek karano 20 surang baduo tu dengan sampan tagak sabatang, sabanyak duduak sajo mamakan ketek nan sore kadang baiyo, baiyo baduo mananti amak ka sabanta, nak mancari kato pakai buliak sabuliak picak nan sayang. Di ma lah dapek buliak sabuliak picak sayang, sinan kandak ka daging pitak pelakon sudah itu. Sampai Pulo Mudo. Malam. Itulah manuruik pasangan biaso tu Pulo Mudo, kok jalan luruih, lalu tampuah tumpak tatagak, nan baisi kayu bakuak, lalu tabang kato bana, lalu sabuik lah talacak di adaik talingo pusako. Ka babali makan, mampaik pulo iyo. Siapa yang lah. Mana kato Amak tadi, samangki sajuak di guru Amak, yo bana balawik lawik, bana lapang urang panggalak, jo elok urang panyapo, yo tambah rupo Amak. Balapang jalan mudo, mudo kanan, jalan sampai naiak. Ambo pai dah, Mak. Pulo Mudo. Ambo, Mak. Kembali undiang, Pulo Mudo. Jadi, Mak. Kok si Singkek, si Aia Haji, bapaga pandan baduri, Indopuro Haji nyo tanang, dari tadi kato bajanji, kini kato badapek, lah baiyo, baru duduak sampan tagak sabatang. Bana. Iyo lah bulek, iyo ka pabuluah, bulek kato ka pakai, ka bulek lah bulek, golong picak tantu lah bulek layangan. Iyo. Tantang kamuliaan undiang Pulo Mudo, tumpah sajo ka badan diri ambo, lai ka baa Pulo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Baru pulo Mak tu tadi kato bajanji, kini kato manapek, tadi Amak bajanji jo parundiang, kini batapek pulo jo parundiang. Iyo. Oh, sapanjang buah parundiang Amak lah talalai wakatu di abang, rintang kumbang di bungo, di agak raso kayo nak mancari bulek sagulek picak nan salayang. Iyo. Lah maingguang suok jo kida, lauik jo darek, muko balakang lah dapek bulek sagulek picak nan salayang, lah bulek iyo ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakai. Iyo. Baa tantang nantun lah tantak, kalah kanapa tatikam pisau ka bagiah, tinggi sialang tabang manyambah buiah ka muaro, babaliak kato surang ka nan surang, tatumpah ka badan diri Amak juo. Iyo. Mak mamulang parundiang ambo tu kan baitu bana kato Amak. Iyo. Itulah curang batukang, Mak nan bagarih makanan paek, nan batakiak makanan tabang. Tadi Amak bajanji, kini Amak lo manapek, insya Allah Mak 10 kali baiak, tambah ciek, tambah banyak baiak, Mak. Gitu. Iyo, Mak. Bau pun Pulo Mudo lah paluangan, jalan mangkai lalu, bakanan janjang mangkai naiak, jalan taluang ambo lalu, janjang takana ambo naiak, alamat undiang Pulo Mudo, Pulo Mudo. Iyo, Mak. Alah buah parundiang Pulo Mudo tadi, kok ari lah barembang patang, matoari condong ka lauik, patang manjalang sanjo, walaupun bandang lah Pulo Mudo jalin, ikan di lubuak nan ka diadang. Iyo. Iyo nan tayang-ayang di udaro, tapuang-apuang di lauitan, nan bak duri dalam dagiang, nan bak tulang dalam bakongan. Iyo ado nan takana di ati, tagilan di pikiran, Pulo Mudo, lapeh lah nak dagang bajalan jauah, kan baitu bana. Iyo. Nah, dek kami sabalun asok ka manjadi gabak, gabak ka manjadi ujan, lakuang kami tantu nak maninjau, kalam nak manyegi. Iyo. Kok dicaliak lah siga tampak, Pulo Mudo. Siga walah siga bunyi. Sampai, Mak. Alah. Mandanga buah parundiang Amak tadi, umpamo guguah dari tampuak, kok tembak umpamo tibo di silang, ka pungkang tibo di tampuak, kandak lai ka buliah, pintak tantu lai ka balakuan. Iyo. Cuma di niniak mamak nan ado pado malam ko kini, tantu lakuang ka ditinjau, kalam ka disigi. Iyo. Di bana lakuang ka tinjau, kalam ka disigi, dicaliak sakali tampak, desek tantu taraso, diimbau tantu babunyi. Iyo. Dibarai kayu di rimbo, luak jo langkau, baru babantuai, baundang jo saruan malam kini ka Pulo Mudo, kan baitu kato Mamak. Iyo. Dek kami Mak salaku silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo urang sumando. Iyo. Sajak sabulan nan lapeh, saminggu nan ilang, siang tadi, malam iko kini. Nan jauah lah balayang surek, nan ampia lah batingkek, janjang lah batapiak, bandua alah bakatuan, karuak alah sabiaso. Iyo. Kok dunsanak kami, kok ado nan sadang dalam pajalanan, kok ado arang nan malintang, sakik, ngilu jo paniang. Taserak kami kumpua, tacicia kami piliah, ciek-ciek kok tatingga kami japuik jo parentongan. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam ko kini, kami latakan di padang nan data, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang nan baratiak, murai nan bakicau, api padam, pulang pun nyanyi, pulang bana ka Amak. Sampai Pulo Mudo. Duduaklah, Mak. Baupo Pulo Mudo, sabanyak bulan nan lampau, minggu nan lapeh, kok jauah lah balayang, surek dakek lah dapek, bandua sajo nan rasaki lah tibo Pulo Mudo. Iyo. Baupo kok tacicia Pulo Mudo, kami pun taserak ka buti Pulo Mudo. Bana, Mak. Ba tantang niniak mamak, lauik sunyi, pantai kariang, ombak indak ka barabuah lai, rantiang dipatah murai indak ka bakicau, rumah sudah cukuik paik indak ka babunyi. Iyo. Kok di lurah indak ka babatu, di bukik indak ka baangin, niniak mamak balakang di padang sana Pulo Mudo. Iyo, Mak. Alhamdulillah, baluang Pulo Mudo. Bagian randang Mamak. Alah. Alhamdulillahirabbil alamin, Mamak iyo bana urang balauik laweh, bapadang nanang, barimbo tanah. Baru pue bakana janjang tapanaiak, babantang labuah ka ditampuah, labuah tabantang ambo lalu, janjang takana ambo naiak, ibaraik rundiang ka dibaco.